Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Segenap puji serta syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri berbagai rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia tanyoe selaku khalifah Allah, supaya tetap terjaga kemuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, beuseulalu tanyoe sabe-sabe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah melalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe selaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Juga nikmat nyang cukup mahal harganya, yaitu kesehatan. Nyoe sehat nyoe juga merupakan nikmat nyang paleng meuhayup. Pajan barô jithée lé tuboh manusia nyang bahwa nikmat sehat nyan beutôi-beutôi meuhayup bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Bak watée tuboh ka sakét, kadang-kadang gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Nyawöng gohlom geucok lé Allah teuéh ateueh tika, saho han ék tajak lé, meujiba lé gob pih han ék jiba teuh lé. Bak watée nyan deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, hadirin yang dimuliakan Allah, selagi kesehatan mantong neubri lé Allah, perbanyaklah ibadah kepada Allah, kurangi perbuatan-perbuatan maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat yang lain. Kemudian, salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan sinambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada kemusyrikan dan pemurtadan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah memperingati Maulid tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat jasa para ulama, timoh rasa cinta lam hati tanyoe kepada Allah. Timoh rasa cinta lam até tanyoe keu Rasulullah. Beureukat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah. Beureukat ilmunya para ulama tanyoe tatu'oh ibadah. Beureukat ilmunya para ulama gleh até geutanyoe daripada peunyakét hati, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur nyang bisa membatalkan ubena pahala amal nyang geutanyoe keureujakan. Alhamdulillah, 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 begitu besarnya jasa para ulama. Makanya Rasulullah dalam satu hadis menyatakan, "Akrimul ulama'a, fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan oleh kamu akan ulama. Pakon Rasulullah neuyue peumulia ulama bak geutanyoe umat? "Fa innahum warasatul anbiya." Karena ulama merupakan waréh keuneubah daripada para nabi. "Faman akramahum," maka barang siapa memuliakan para ulama, "faqad akramallaha wa rasulah," maka sungguh dia telah memuliakan Allah dan telah memuliakan Rasulullah. Tetapi sebaliknya, benci kepada para ulama, tidak senang kepada para ulama, sama dengan benci kepada Allah, benci kepada Rasulullah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hadirin nyang lôn tuan muliakan, haba peuingat beuôk sabe-sabe lôn tuan pat mantong dakwah, dan kapan pun dakwah, di mana pun berat dakwah, mulai lôn tuan dakwah thon 2004 lheueh tsunami, sabe lôn ajak kepada kaum muslimin, sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng mukmin, bék tameusifeuet ngon sifeuet kafé laknatillah. Di kafé laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI, sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka membencinya. Oleh karena demikian, lôn mohon, sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet geutanyoe ureuëng Aceh, bék tameusifeuet ngon sifeuet kafé laknatillah, benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Allah sendiri Sang Khalik, pencipta alam semesta, lheueh neuciptakan hamba neuh, neubuka pintoe hati hamba, neuplè ileumèe agama, hingga hamba nyan alim teukeuli tanyoe ulama. Allah sendiri memuliakan hambanya yang telah Dia berikan ilmu kepadanya. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Meudum Allah yang Sang Pencipta telah memuliakan hambanya, apa alasan kita mencaci dan menghina para ulama? Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci, ulama dihina, ulama waréh keuneubah para anbiya. Teuma lôn mi kadang-kadang weueh cit mi. Weueh lôn meunoe mak. Adak meudeh, bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh, bah kafé mantong nyang hana seunang kepada para ulama. Karena kafé nyoe musoh Allah, musoh agama. Tapi di akhé-akhé nyoe, aneuk Islam sendiri, aneuk Aceh sendiri mencaci dan menghina para ulama. Nyoe kheueh kadang-kadang nyang membuat até geutanyoe sedih. Padahai ureuëng jameun mak, teumasok geutanyoe ureuëng Aceh, mati-matian geubela para ulama. Ulama hanjeuet keunong angén, darah geuru geubela para ulama. Tapi di akhé-akhé nyoe na sendiri tanyoe aneuk-aneuk Aceh sendiri di kalangan geutanyoe nyang mencaci dan menghina para ulama. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe sedih, teuma tameulakée doa bak Allah, ya Rabbi ya Maulana. Neubri ya Allah kepada aneuk-aneuk kamoe nyang ka teutôp mata até, nyang hana lé deuh keubeunaran bak ureuëng nyan, nyang hana lé deuh nyan salah-salah, nyang hana deuh lé nyan beutôi-beutôi. Neubuka pintoe hati, ya Allah. Moga kiranya mereka tobat dan kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, Abu Imum Syik. Nyan Abu Imum Syik merupakan gurée ulôn tuan, sekelas, saboh glah jak beuet jameun di Blang Bladeh. Walaupun saboh glah, tapi nyan gurée ulôn tuan. Meulakée doa bak Allah kepada beliau beuneubri keuseuhatan oleh Allah, beu-ék geubimbing geuarahkan geutanyoe disinoe nyang gohlom gét muphom agama, mudah-mudahan beuneubri hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan seluruh masyarakat nyang ka berhadir pada malam berbahagia ini, dan takdim ikraman dan kasih sayang ulôn tuan kepada panitia dakwah, panitia maulid nyang ka bersusah payah, meureuôh reuah, neutreun dana bacut-bacut sapo, lheueh nyan teunaga dan pikeran demi terlaksananya peringatan maulid, lheueh nyan khanduri maulid, juga sekaligus penutup malam nyoe dakwah dalam rangka peringatan maulid. Nyoe sigoe teuk tanyoe ucapkan terima kasih dan doa geutanyoe bersama. Mudah-mudahan apa yang beliau kerjakan panitia diberi imbalan oleh Allah sesuai dengan keikhlasan ureuëng nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Hadirin kaum muslimin, muslimat, sidang dakwah maulid yang dimuliakan Allah. Jadi bak malam nyoe lôn tuan peugah haba hana treb that. Eunteuk barangkali meusijeuem siteungoh ataupun 2 jeuem. Meunyoe peugah haba seubeuna jih baru-baru sabab gohlom treb that dakwah, baru padub malam dakwah, 3 jeuem insya Allah. Teuma nyoe tanyoe bék trok eunteuk. Kira-kira meubacut theh mantong beujeuet keu peringatan keupada geutanyoe. Cuma tameulakée doa bak Allah. Dakwah malam nyoe dalam rangka memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beuneubri beurkah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maknanya, beuneubri manfaat lé Allah keupada lôn nyang dakwah, beujeuet keu amalan lôn tuan teungoh lôn woe bak Allah, dan beuneubri lé Allah malam nyoe nyang lôn peugah lam dakwah, beuneubri beurôh meupeugah nyang beutôi, bék meupeugah nyang salah. Karena mak meutuwah nyang berbahagia, ilmu secara garis besar geubagi dua. Yang pertama ilmu barakah, yang kedua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu-ilmu yang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal, itu ilmu barakah namanya. Tateupeue sesuatu kewajiban, lagée tateupeue seumayang wajib takeurjakan, tateupeue puasa Ramadan wajib talaksanakan, tateupeue jak mita iéleumé, meununtut ilmu wajib tajak tuntut. Teupeue iéleumé, tatem peubuet nyan adalah barakah. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Pulom leubeh-leubeh geutanyoe ka umu 40, 50, 60 ka watée, bak adat taeu si ka hana lé treb lé ngon ajal, hana treb lé tapreh peungumuman di meunasah. Tapajoh keurupuk muling ka meungét-ngét teuôt. Tapajoh si kaméng ka kreueh lam kudok teuh. Nyan meunyoe bak adat hana treb lé teungku, walau bak hakikat awai geutanyoe muda meuninggai. Jadi oleh karena demikian tameulakée doa bak Allah, beujeuet keuh iéleumé demi iéleumé nyang geutanyoe teumé, baik lewat dakwah, lewat majelis taklim, lewat ceramah agama, lewat khutbah Jumat, beuneubri lé Allah iéleumé nyan ilmu barakah. Karena na saboh teuk ilmu tiada barakah. Dumpeue geuteupeue gobnyan. Malém cukôp malém geuh, ayat Quran geukuasai, hadis geukuasai, geuteupeue kewajiban-kewajiban, tapi ya han geutem peubuet sagai. Geuteupeue larangan-larangan, tapi han geukeubah geulaksanakan, bahkan nyang geularang geupeubuet, nyang geuyue geutinggalkan. Nyan meurupakan ilmu tiada barakah. Tameulakée doa bak Allah, iéleumé demi iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe meunjadi ilmu barakah, beujeuet keu peumbuka kunci pintoe até geutanyoe. Bék tanyoe meunjadi orang hidup tapi hati mati, lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe. Geutanyoe udeb, até-até beu udeb. Teuma pat tanda até maté ataupun udeb, eunteuk akan lôn tuan peugah. Meunyoe roh geutanyoe até maté, mita ubat. Meunyoe peunyakét ka mupu, insya Allah mangat mita ubat. Teutapi meunyoe gohlom mupu peunyakét, hék meuraba-raba bak mita ubat. Insya Allah, lheueh lôn peugah peunyakét, eunteuk akan lôn peuleumah ubat. Teungku jieb, insya Allah puléh neubri lé Allah. Ha, insya Allah. Teuma malam nyoe kon ubat jasmani, ubat rohani. Sabab tuboh geutanyoe dua macam. Na tuboh jasmani, na tuboh rohani, tuboh kasar, tuboh halus. Tuboh jasmani putra makanan di. Bu, mi, udeueng wat, eungkôt sie, nyan makanan jasmani. Sedangkan makanan rohani, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, itu makanan rohani. Jadi malam nyoe adalah ubat nyang lôn tuan bri, ubat untuk mengobati rohani. Barangkali na rohani-rohani geutanyoe nyang ka reuloh, Na rohani-rohani geutanyoe nyang ka keuruh, na rohani-rohani geutanyoe nyang ka reuleuh, insya Allah nyang ka sakét akan terobati deungon dakwah Maulidir Rasul bak malam nyang berbahagia nyoe. Mak ayah nyang berbahagia, jadi tacok judul dakwah geutanyoe malam nyoe adalah empat nikmat yang agung yang Allah berikan kepada geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok lé Allah kepada umat nyang laén. Nyang geukheun deungon nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat, justru diberikan Allah kepada hamba tersebut semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Yang pertama, nikmat yang muttasil. Yang kedua, nikmat yang munfasil. Teuh nikmat yang muttasil, nyang na bak tuboh geutanyoe, boh idong, babah, geulinyueng, jaroe, gaki, nyawöng, akai, sehat, nyan merupakan nikmat yang muttasil. Yang kedua, nikmat yang munfasil, nyang hana bak tuboh geutanyoe, berupa harta, pangkat, jabatan, kekuasaan, aneuk, juga lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan nikmat yang paling agung, nikmat yang paling besar, yang terbesar di antara nikmat-nikmat yang besar. Soe peugah lahé Nabi merupakan nikmat yang paling agung? Droeneuh sendiri Allah nyang peugah dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Kon geutanyoe mantong, kon geutanyoe manusia mantong, lat batat, termasuk binatang, termasuk para malaikat, menjadi rahmat dengan kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar lé geutanyoe, tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid, tanda tanyoe meuiman keu Nabi, tanda tanyoe cinta keu Nabi, tapeugét peringatan Maulid. Karena peugét peringatan kelahiran lahir Nabi adalah memuliakan Nabi. Dalam surah Al-A'raf, Allah neupeugah, Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun. Maka orang-orang yang beriman kepada Nabi, wa azzaruh, memuliakan Nabi. Salah saboh tanda ureuëng meuiman kepada Rasulullah, memuliakan Rasulullah. Salah satu bukti memuliakan Nabi, memperingati, peugét peringatan uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi geutanyoe mi manusia yang paling mulia. Hana manusia nyang leubeh mulia di sisi Allah daripada Muhammad. Bahkan lam saboh riwayat neupeugah bahkan melebihi mulianya daripada malaikat Jibril. Salah saboh bukti dalam kitab Mustadrak Hakim, na saboh hadis neuceritakan, yaitu tentang Nabiullah Adam. Nabiullah Adam bak watée teulanjur neupajoh boh khuldi dalam syeuruga, neupeuteubiet lé Allah, neupeutreun keunoe bumoe seulaku khalifah. Bak watée Nabiullah Adam trok u bumoe, Nabiullah Adam merasa bersalah dan Nabiullah Adam tobat kepada Allah. Dalam sujud Nabiullah Adam berdoa kepada Allah. Apa doa Nabiullah Adam? Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Subhanallah. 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 Nabiullah Adam seorang rasul. Nabiullah Adam seorang rasul pilihan Allah, nabi pilihan Allah, utusan Allah. Walau gobnyan sidroe rasul, tapi neumeudoa bak Allah, merasa bersalah, neupajoh boh khuldi, hana langsong neumeudoa bak Allah, tapi neutawasul deungon perantara bihaqqi Muhammad, neuseubut nan Muhammad. Karena pakon? Geuteupeue lé Nabiullah Adam, Nabi Muhammad nabi nyang paleng mulia, meunyak bagaih geutueng doa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga geutegur lé Allah, "Aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Pat tateupeue lé gata Adam Muhammad, seudangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet? Neujaweueb lé Nabiullah Adam, "Lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhin, fa rafa'tu ra'si, "Fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn beugitu indah, ya Allah, keumudian neutiup roh lam tuboh lôn, ya Allah, maka lôn udeb, ya Allah, maka lôn beuet ulée lôn, lôn angkat ulée lôn, lôn kalon bak tieb-tieb sudut taméh Arasy teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn yakin, ya Allah, hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, ya Allah, meulainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai, ya Allah. Shadaqta, benar engkau, hai Adam, akan lôn ciptakan Muhammad, akan lôn jadikan Muhammad. Apabila gata meulakée doa ngon nan Muhammad, lôn teurimong doa gata. Apabila gata lakée amphon deungon nan Muhammad, lôn ampuni. Hadis nyoe teudapat dalam kitab Mustadrak Hakim, neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyoe mak meutuwah, luar biasa keumuliaan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang Nabi Allah Adam neutawasul berdoa, yaitu deungon beureukat Nabi geutanyoe. Jadi dapat tacok dua keusimpulan daripada hadis nyoe. Nyang peurtama, mulia that Nabi Muhammad, hingga-hingga Nabi Allah Adam, óh watée neumeudoa, hana langsong neupeusadeue bak Nabi geutanyoe, meunyak bagaih geutueng doa lé Allah karena mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, doa tawasul. Nyoe doa tawasul boleh. Sabab le that paham-paham Wahabiyah yang mereka mengatakan bahwa doa tawasul syirik. Nyoe that lôn teungku meutuwah kon haba fitnah. Watée siuroe lôn jak u Aceh Barat Selatan, lôn lewat saboh masjid, teungoh dipeugah haba, diceuramah bak saboh masjid nyang paham Wahabi. Ipeugah salah satunya khurafat-khurafat, salah satunya orang-orang yang berdoa bukan langsung kepada Allah, tapi tawasul. Tawasul itu syirik. Nyoe langsong lôn deungoe ngon punyueng lôn, teungku. Syirik tawasul. Meunyoe tapeugah doa tawasul syirik, nyang berdoa pertama tawasul Nabi Allah Adam, itamong lé ulée geutanyoe Nabi Allah Adam syirik. Meunyoe itamong, berarti utak hana paih lé. Meunyoe itamong, teuma lôn rasa ilôn hana paih mantong utak teuh. Nah, sabab jinoe bagah-bagah BBOK, sesat, dhalalah, finnar, sesat, dhalalah, finnar, tincu jumoh-jumoh bak peugah, sang-sang suci that droe teuh. Bék meunan jih. Na dasar. Karena tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, berdoa tawasul itu boleh. Kiban makna berdoa tawasul? Tameulakée bak Allah, taseubut nan ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah. Lagée tanyoe sering tadeungoe geumeudoa, "Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Taseubut nama-nama orang yang dekat dengan Allah, meunyak bagah geutueng doa lé Allah. Jadi, doa tawasul itu boleh. Doa tawasul bukan meminta kepada manusia, meminta kepada Allah, tapi dengan perantara orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ureuëng syiek lôn. Ha, ka. Nyan lom Nabi geutanyoe lôn peugah nyang keumuliaan ilée beuet. Lheueh nyan pih tapeugah kiban peurangui Nabi, meunyak tanggong lé geutanyoe. Bék tanyoe tiep-tiep thon peugah peringatan Maulid, ka tuha, ka 70 thon ka umu teuh, sabe peugah peringatan Maulid, sabe peugah khanduri Maulid, sabe ceuramah Maulid, tapi akai lagée-lagée thot, lagée-lagée thot, lagée-lagée thot. Nyoe payah ubah bacut, malam nyoe mulai teungoh ubah bacut. Sabab tanyoe kadang-kadang ngon leumo ka talo teuh ngon leumo. Neuturi leumo mi. Hai. Nyoe payah tadong ukeue lom. Neuturi leumo mi, keunal lembu. Bacut deungoe lôn peugah ilée. Ilôn uroe jih watée ubeut-ubeut lôn na geupeulara leumo lé ayah. Jadi watée lôn cok leumo lam weue, lôn ba u blang. Watée lôn ba leumo u blang, jalan nyan na lubang. Rhot leumo nyan lam lubang. Watée rhot leumo nyan lam lubang, sakét di. Singoh lôn cok lom leumo, lôn ba lom rot jalan nyan. Até trok bak lubang, igése leumo. Leumo hana akai teungku, tapi tidak ingin jatuh lubang yang sama. Leumo teungku. Ah, leumo. Na akai leumo? Na akai leumo? Hana. Han ingin rhot lam uruek thot. Akai hana, tapi hana galak, iteupeue sakét. Itanyoe cukôp lagak-lagak akai. Lam uruek-uruek that, lam uruek-uruek that, lam uruek-uruek that, keunoe teupot. Aman soe gét ngon leumo? Nyan hana payah neujaweueb, jaweueb lam até ju. Gét leumo Teungku, neujaweueb ju bak barôh droe, neuteugah hana peue-peue. Bagaimana peugah teuma memang nyoe tingkat nyan makam teuh. Ha, bokah. Ha, kembali tanyoe kepada dasar. Ka, mak ayah lôn tuan muliakan. Ha, jadi kembali kepada dasar yang bahwa salah satu orang di antara umat Muhammad yang beriman kepada Nabi selalu memuliakan Nabi. Salah satunya buat peringatan Maulid karena mulianya Rasulullah luar biasa. Dan teuingat saboh teuk mak meutuwah, nyang biasa tanyoe titel-titel uroe nyoe jiboh lé ureuëng. Titel tamita dan jiboh lé ureuëng. Tapi Nabi geutanyoe Muhammad, titel nyang geusandang oleh beliau kon titel nyang geuboh lé para malaikat, kon titel nyang geuboh lé para nabi, kon titel geuboh lé para sahabat, bukan titel yang dipersembahkan oleh umat, tapi titel langsung geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Dalam sejarah Isra Mi'raj, watée meurumpok Allah deungon Rasulullah, geujok ibadah seumbahyang nyang hana peurantara luar biasa, nyang sigohlom geujok seumbahyang pun neukheun lé Allah, "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh lôn jadikan gata Muhammad, yaitu Habib. Habib kekasih, nyan titel nyang geujok lé Allah bak malam Mi'raj. Maka jih aneuëk geutanyoe watée meudike mak meutuwah di gampông-gampông, teumasok bak dayah lôn tuan ideh dan bak-bak dayah laén, sering-sering disebut titel yang memang sangat mulia yang disandang oleh Nabi kita, Habiballah, yang diberikan Allah pada malam Mi'raj. Kiban jikheun lé aneuëk geutanyoe watée meuseulaweuet, "Ya Habiballah, ya Rasulullah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Ya Habiballah, ya Rasulullah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda." Habiballah, titel nyang neujok lé Allah. Wajar deungoe. Meutanyoe pih titel-titel hana meuoh ban, kadang-kadang titel hareuem, titel bloe, nyoe jih sabe-sabe tasebut-sebut. Bahkan tatuléh pamflet ngon meutuwah nyan nan doktor tapeugét lagée meumpok, profesor doktor, lheueh nyan SA, MH, K, hana depu-depu dom. Uthap panyang-panyang nunggu. Nyan kadang-kadang kon titel gét. Makna kon titel gét, titel hareuem. Kiban titel hareuem, titel bloe. Ikula tan kana titel. Nyan na gurée nyoe, ikula tan teuputan. Titel ubé-bé pa adum. Malah panai hom. Nyang jok kamoe oh, nyang teurimong kapah. Nyoe ngku, ilôn meunyoe kon punyok peunukoh. Peugah haba lagée lé na bacut Meulayu. Hai lôn nak peugah kon nyan, meudum titel-titel hana paih sabe tasebut-sebut. Teuma titel Nabi nyang cukup mulia kan wajar that-that. Nyoe na nyang model peulewet nyoe watée tameuseulaweuet keu Nabi, teungku meutuwah bak meulasah, bak meuseujid. Na nyang kheun di luwa, "Yeh, kai seumurak." Nyoe lôn lakée meuáh, meunyoe na teuk jeuet meurumpok ngon lôn. Meunyoe na lam kawan droeneuh nyang watée meuseulaweuet keu Rasulullah, jiseubut nama "Ya Habiballah", neujeuet kheun, "Yeh, kai seumurak", nyan PKI. Jelas? Ha. Nyoe hana seutuju untuk iyup, doleh pih na ustaz nampak ke depan tu. Cukôp gét teungku tameuseulaweuet. Kana tameuseulaweuet cukôp gét. Ilôn teuingat lôn saboh riwayat. Nyoe riwayat lôn, kon riwayat hadis. Kok hebat seulaweuet? Bak siuroe kamoe beudôh ngon Abu Lueng Angén watée beuliau tinggai bak ulôn tuan. Teuingat geuh keu Abon Usama Langa, keu Abon Aziz gurée neuh. Teuingat neuh. Kheun lôn bak Abu, "Abu, watée Abu ka seuhat tajak. Ban seuhat Abu lôn ba keudeh." Jak meurumpok jak aju bak kubu dan meurumpok ngon Abi Darul di sideh dan kamoe jak bak kubu. Dan kamoe beuet kursi Abu kareuna mantong aneuk batée watée nyan gohlom geuseumén. Jadi lheueh meudoa-meudoa inan, Abu nyang baca Samadiyah, lôn doa terakhir. Beudôh kamoe inan beurangkat keudeh u Kuta Krueng. Nyan deungoe beugöt mi. Han deungoe beugöt. Jadi watée trok u Kuta Krueng meurumpok ngon Abu Kuta tamong lam kamba Abu. Jadi watée ka tamong lam kamba Abu geukheun lé Abu lôn angén geuduek bandua ateueh kursi kamoe yup. Peue lôn kheun, peue lôn baca, geukheun. Geuseuôt Abu zikir beu le, beu le zikir, akoh 'oh nan, geutanyong lom lé Abu, Abu Lhok Nibong, peue beu le lôn kheun. Geuseuôt Abu, dudoe Abu Kuta, meuseulaweuet beu le keu Nabi. Watée neukheun lé Abu Kuta meuseulaweuet, geupeuphon ju seulaweuet lé Abu. Óh lheueh nyan geusambong lé Abu Kuta dan kamoe-kamoe meuseulaweuet inan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Meuseulaweuet inan mak treb meuseulaweuet. Óh lheueh nyan woe beudôh kamoe dua uroe keumudian beurangkat keudeh u Abu Paya Pasi meunikah kawen aneuk keumuen Abu. Woe hai umi trok bak simpang peuet Keurukoh bak lampu mirah. Sakét pruet Abu luar biasa. Umi, pakik lôn sakét that lôn. Pakik, sakét that lôn, kiban lôn. Jadi kamoe hana muphom peugah lé. Lôn kheun bak supir lôn akan lôn ba moto watée nyan. Peudong moto siat. Jak bloe teuk Fresh Care saboh. Peue Fresh Care ikheun nyan? Minyeuk angén, jinoe peue nan Fresh Care ikheun nyan, nyang mubée bacut, minyeuk angén mubée, Fresh Care nyan. Fresh Care, hana peue dak salah kan Quran. Jadi cok boh geutreun umi geuboh bak pruet Abu, hana mempan oh. Sakét lagée sot, pakik lôn, kiban lôn. Jadi teuingat lôn seulaweuet geupeugah lé Abu, beu le seulaweuet. Lôn geusé lôn duek timat teungoh, tong inoe umi, inoe lôn di likot supir, lôn peutoe droe ngon Abu, lôn meuseulaweuet teungku. Nyoe pat cahya nuraka kon haba dusta lôn teungku. Lôn meuseulaweuet watée nyan, Abu teungoh sakét that pruet neuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Mulai lôn meuseulaweuet nyan hai ureuëng syiek lôn, sampai trok keudeh u rumoh ujong blang, aman teunang Abu. Subhanallah, luar biasa rupanya hikmah daripada salawat. Beubeutôi neukheun. Tapi meunyoe hana beutôi neukheun lagée tanyoe baca ayat kursi. Até tamong burung neukum tuah ka meuraham bulée tafa ayat kursi, wala ya'uduhu, wala ya'uduhu lhée goe taulang, maken taulang maken brat meutamong teuh. Salah kheun. Meunyoe beutôi takheun iplueng jén, iplueng burông nunggu. Lagée meuratéb. Nyan meuratéb meunyoe beutôi meuratéb iplueng jén. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iplueng jén nunggu. Ya, tapi meunyoe salah meuratéb, trok jén. Lagée na meuratéb lé bak YouTube oleh pat. Kon iplueng jén trok jén. Na lheueh na meutupat bak YouTube leumah lé ureuëng nyoe. Kong ngeri deungoe. Nyoe mi, nah. Tamong meuratéb. Ilôn ka lheueh lôn praktek di rumoh nungku, lheueh mugreb lôn seumayang isya, lôn sambông lôn sampai suboh lôn meuratéb. Hai tem tamong-tamong lé. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai tamong-tamong, hawa lôn beutamong sigoe beugadôh. Hai tem gadôh-gadôh. Nyoe kan. Pun khém teujalok kuna lam kawah. Ka, ka ampôn, ha? Ka gét deuh phon. Ha, bék neukoh-koh phon. Enteuk na trok bak atra mangat teuh bék lôn peugah. Atra kadang-kadang han jeuet peugah lé gob, igob han jeuet peugah, hana meu'oh, idroe kumeu'oh. Uroe nyoe ilôn peugah haba mantong meu'oh, peue-peue nyang lôn peugah asai berdasarkan ngon Quran ngon hadis mantong meu'oh. Na ureuëng watée peugah haba, han jeuet peugah lé, hana meu'oh. Alèh pakon hom. Maka jih mi, Nabi tanyoe Nabi nyang paleng mulia mi. Nyan tanyoe mi teumasok ureuëng-ureuëng nyang tem peugét peuringatan Maulid. Tapeusapat péng biôh sapo tamagun, lagée ureuëng nyoe ikhlas keu mak meutuwah. Sabab iji, teuingat lôn lam saboh hadis, tapeugah nyan lé bék tasambong lom, ata peue-peue nyang meurumpok jumlah nyoe. Dalam hadis, saboh hadis dalam kitab Nasaihul Ibad, neupeugah lé Rasulullah, kiban neupeugah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling dicintai oleh Allah, yaitu hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi orang lain. Ureuëng-ureuëng yang sangat bermanfaat kepada ureuëng laén, nyan ureuëng nyang paleng gét, teungku meutuwah nyang berbahagia. Nyan paleng gét. Dalam hadis nyang laén neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua perilaku nyan. Yang pertama beriman kepada Allah, yang kedua memberi manfaat bagi orang Islam. Bil maqal, au bil jah, au bil mal, au bil badan. Kiban tabri manfaat keu ureuëng laén, nyang peurtama bil maqal, deungon lisan. Jeuet seumeubeuet, taseumeubeuet. Ka lheueh nyan, nyan seudeukah, taseumeubeuet nyan seudeukah deungoe. Ilôn seuring lôn deungoe bak haba Abu di Blang Bladeh. Dikala trok Abu Manan geutanyong peusoalan-peusoalan, óh watée geujaweueb lé Abu peusoalan nyang geutanyong lé Abu Manan, Abu Blang Jruen, neukheun bak Abu Manan, "Ho Teungku Manan, nyan seudeukah lôn keu gata dan keu ureuëng-ureuëng nyang banmandum." Jadi, babah tanyoe nyang tameututoe tabri ilmu, itu sedekah. Babah tanyoe nyang tameututoe tabri naseuhat, itu sedekah. Sedekah yaitu manfaat bil maqal. Nyang keudua, ka hanjeuet seumeubeuet, hana iéleumé, hanjeuet bri naseuhat, bil jah. Kiban bil jah? Deungon keukuasaan. Sidroe keuchik, kiban cara gobnyan duek keukuasaan bak keuchik, masyarakat gampông beumakmu, masyarakat gampông beujroh, beugét, nyan geuusahakan geubri keumakmuran keupada rakyat. Nyan juga yaitu memberi manfaat kepada orang lain lewat keukuasaan. Kemudian nyang keulhée, memberi manfaat kepada orang lain, yaitu bil mal. Na leubeh harta geubri lé Allah, tameuseudeukah. Lagée donatur-donatur bak malam nyoe, teungku meutuah, donatur-donatur nyang bantu, yaitu peringatan Maulid. Na nyang jok 20 juta, teungku. Na nyang jok 10 juta, na nyang jok 5 juta, na nyang jok 1 juta, na nyang 2, na nyang 3, na nyang 200, na nyang 100. Macam-macam corak meunurot keukayaan. Nyan berarti bantu bri manfaat. Tabloe sie leumo, tabloe leumo tatagun, geujak masyarakat bunoe geupajoh, subhanallah. Lôn teungku meutuah kagum lôn, jibeudôh bulée lôn, kareuna pakon mantong na ureuëng-ureuëng jinoe nyang dermawan, nyang donatur-donatur nyang mau peugét peringatan Maulid bak teumpat umum lagée nyoe, nyang pajoh jak masyarakat, pajoh bunoe teungku meutuah makanan. Luar biasa, memberi manfaat kepada orang lain lewat sedekah harta. Nyang keupeuet, hana ék ngon lisan, hana ék ngon keukuasaan, hana keukuasaan tanyoe kon pimpinan, lheueh nyan harta pih hana, saboh teuk, yaitu bri manfaat bil badan, deungon teunaga. Nyang keujeuet teungku meutuah kagum teuh. Nyoe ukeue tameulakée doa beuleubeh kompak lom. Nyan teungku meutuah jak tanyoe nyang na teunaga, nyang hana péng teungku, pat jeuet lôn bantu neupuroh lôn. Peue bak tulak apui teungku, lôn hawa that teungku. Kareuna pakon, peugét khanduri nyoe khanduri Maulid. Kon khanduri kawen aneuk, kon khanduri teungku meutuah woe rumoh barô, tapeugét khanduri untuk membesarkan kelahiran Rasulullah, membuat kenduri syukur nikmat yang nilai pahalanya luar biasa bak Allah. Nyang keujeuet droe-droe nyang hana mampu ngon nyan, beuna roh teunaga teungku. Geutanyoe kadang-kadang teutangieng sapeue hana, seumeubeuet hanjeuet, keukuasaan hana, harta tan, teuôt hai tem phui tuleueng bacut pih. Adak meudeh tatawarkan droe teuh teungku. Teungku, neupuroh lôn sidroe. Lôn kalon bak live ureuëng nyoe na meuseudeukah 5 juta, 10 juta, na 2 juta. Lôn hana péng, Teungku. Neupeurôh lôn bak tulak apui, Teungku. Meunyo na manfaat tuboh lôn nyoe untuk peugah peringatan Maulid. Meunyo na manfaat teunaga lôn nyoe untuk lôn neupeurayeuk tanda cinta lam até lôn keu Rasulullah. Neupeurôh lôn, Teungku. Neupeurôh lôn. Nyan, Teungku. Atai tanyoe lam kawan na saboh macam ladôm. Ngon tutoe hanjeuet, keukuasaan hana, péng tan, aleuh nyan peubuet beu, kritik gob lom. Nyan payah tatanyong, adakah palis mereka itu? Palis lah. Sapeue taroh, kritik salah gob nyang carông. Nyan na ban neupiké na. Mah hana lam kawan nyoe. Adak na pih neukhém maju meudoa hana roh droeneuh. Hanjeuet meunan, hanjeuet meunan. Lôn teuingat that haba ureueng syiek geutanyoe, Teungku. Nyoe lôn peugah-peugah, saya teuingat lôn peugah aju pakon. Sabab lôn le that lôn deungoe tutoe-tutoe beliau. Di akhir-akhir beliau sering lôn sajan beliau sampai lôn pinta terakhir beliau lôn sajan beliau. Jadi sering that lôn deungoe tutoe-tutoe hikmah. Bahkan ureueng droeneuh pih sering neudeungoe. Lam udeb nyoe saling mengisi kekurangan. Kesempurnaan nyang na bak tanyoe taisi kekurangan nyang na bak ureueng laén. Kesempurnaan nyang na bak ureueng laén diisi kekurangan nyang na bak geutanyoe. Jadi udeb saling mengisi kekurangan. Apabila saling mengisi kekurangan, maka tidak ada kekurangan. Lôn tuan ulang. Apabila mau saling mengisi kekurangan, maka tidak ada kekurangan. Jangan mencari kekurangan orang. Sabab meunyoe tacari kekurangan dumpu sabe-sabe na kekurangan, sampai maté teuh hana mita kekurangan na, karena manusia serba kekurangan. Meunyoe meunan lam udeb, meunyak bahagia, meunyak jroh tanyoe, selalu silaturahim, bék na cerai-berai dan pecah belah lagée tanyoe dendam-mendendam, yaitu saling mengisi kekurangan, jangan mencari kekurangan. Geutu'oh apai, geutu'oh apai? Ha, nyan meunyoe salah neupeugah ustaz teuh. Ha, meunyoe lôn bak lôn meunan geupeugah lé Abu Tu peugah. Mam nyoe haba Abu Tu hana neupatéh sang ka brat that ayeue droe berarti. Ha, kah haba ureueng tuha biasa kejadian. Memang nyoe saling mengisi, insya Allah akan keberhasilan. Ha, mak ayah yang ulôn tuan muliakan. Jadi, udeb tanyoe nyoe beuna manfaat. Jadi, lôn peugah kisah lhée droe ulama beu. Ha, neudeungoe beugét. Lôn peugah putra, lôn nak peugah umi, lhée droe ulama nyang dekat deungon ulôn tuan, nyang sering lôn deungoe kata-kata daripada beliau, dan sering lôn teumanyong-teumanyong bak beliau, maka ureueng syiek lôn peue keujadian. Bak watée gobnyan han ék geubri manfaat keu ureueng laén, geuklik, meurasa udeb hana manfaat, rugoe udeb hana manfaat. Geutanyoe kadang-kadang seulama udeb hana manfaat keu gob mubeuet gadoh tahieng meusigoe hantom taklik meunyeusal teuh. Nyang peurtama Abu Tu Blang Beuladih. Ketika beliau sakit di rumah sakit BMC Bireuen, geutelepon lé Bang Pon bak lôn, "Teungku, tu tamong rumoh sakét. Lôn tôb beuet, lôn yue woe ureueng tuha, lôn plueng rumoh sakét." Watée nyan geuteubiet ureueng laén lôn tamong lôn. Até ka lôn tamong lôn sidroe dua ngon Tu geuklik Tu. Watée geuklik lôn kheun sikrek, "Tu, bék Tu klik. Insya Allah kamoe aneuk Tu meudoa beuneubri keuseuhatan keupada Tu." Neujaweueb dua boh jawaban. "Faisal, lôn klik kon kareuna sakét, Faisal." Nyan geujaweueb phon nunggu. "Lôn klik kon kareuna sakét, Faisal. Lôn klik weueh lôn umat jipreh lôn. Umat jipreh lôn majeulis taklim hanjeuet lôn jak lé lôn bri iéleumé, Faisal. Nyan nyang rhot ie mata lôn, kon keu sakét. Umat, umat, umat." Nyan ban mi ulama mi. Siat han ék neuseumeubeuet neuklik mak. Pakon? Han ék lé neubri iéleumé, hana lé ék neubri manfaat lagée baroe kon keu umat. Jadi geuklik kon kareuna sakét. Nyoe peungakuan droeneuh almarhum, Allah yarham. "Lôn klik Faisal kon kareuna sakét. Umat jipreh lôn hanjeuet lôn jak lé lôn seumeubeuet." Nyang keudua geukheun watée nyan, "Faisal, óh watée ka neupi sakét lé Allah lagée nyoe, deuh meuhai that nikmat sehat." Maka jih lôn peugah sabe-sabe Teungku atra nyan, meuhai that nikmat sehat memang. Deungon ureueng ka teuéh-éh rumoh sakét teuh tajak deungon, kok weueh-weueh teuh. Makanan ka ipasoe rot silang rot idong, hanjeuet pajoh lé makanan, meuninggai hana, gob jaga inan meurur, meumalam uroe malam tajaga. Hana manfaat lé Teungku, teuka sakét. Mantong sehat, syukur kepada Allah. Bék watée sehat sang-sang nyan sehat atra droe teuh, tuboh atra droe teuh, bumoe-bumoe sang-sang atra droe teuh, kon atra Allah peugét. Nyan ban sombong dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, óh watée neubri nikmat lé Allah. Nyang keudua, Abu Lhok Nibong. Nyoe neusimak keusimpulan haba lôn. Nyang bahwa tanyoe nyoe beumeurasa geutanyoe Teungku meutuah rugoe udeb meunyoe hana manfaat keu ureuëng laén. Meunyoe hana manfaat, karena ureuëng nyang sangat bermanfaat itulah ahabbul ibadi ilallah. Ureuëng nyang paleng geucintai lé Allah, ureuëng paleng geusayang lé Allah, nyang sangat-sangat bermanfaat kepada orang lain. Geukheun lé Abu, meurumpok ngon Abu watée Abu gohlom geutinggai bak lôn mantong di Krueng Mane, Meunasah Barôh. Lôn khutubah Jumat lôn ék bak teumpat Abu. Trok bak Abu lôn kheun, "Abu, lôn Blang Bladeh, Abu. Kamoe Blang Bladeh meudoá keu Abu sabe beuseuhat Abu, beu ék Abu seumeubeuet lom." Lheueh lôn kheun nyan hana lôn sangka, Umi, geuklik mak meusoe-meusoe na ya. Meusoe-meusoe neuklik. Peue geukheun lam geuklik nyan? Hana manfaat lé udeb lôn. Nyan geukheun Teungku. Dub nan ka kader geudidik that jai, ka ureuëng malém peudong dayah, tapi siat hanjeuet geuseumeubeuet, geuklik Teungku, meurasa hana manfaat lé udeb. Begitu seorang ulama. Alheuh nyan teukeuneuek woe lôn kheun sigoe teuk, "Abu, Abu meudoá keu lôn. Lôn na lôn jak-jak dakwah, beuneubri beureukat dakwah lôn, Abu. Beurôh lôn peugah nyang beutôi lam dakwah, Abu, bék lôn peugah lam salah, Abu." Geuklik lom Teungku, nyan lom geukheun. Hana manfaat lé udeb lôn. Nyan geukheun Teungku. Meurasa Teungku meutuah hana yum gobnyan meunyoe han ék geubri manfaat keu gob. Meunan sit geutanyoe uroe nyoe. Lam udeb nyoe beu ék tabri manfaat keupada ureuëng laén. Ka hana harta, teunaga, bantu, bantu. Leubeh-leubeh bak tapeugét peringatan Maulid Nabi, tapeugét khanduri untuk membesarkan kelahiran Rasulullah, mensyukuri nikmat. Neulakée beurôh droe tulak apui. Neulakée beurôh droe tulak apui. Ha, nyan Teungku cukup mulia. Sidroe teuk Abu Paloh Gadeng. Lôn peugah mantong ilôn nyang na keujadian ngon lôn. Nyang hana saudara lagée nyan cit. Tapi nyang lôn deungoe, bék sulet haba lôn. Jadi Abu Paloh Gadeng Allah yarham juga, oh lheueh watée beliau lheueh keunong sakét jantong woe di Medan. Kamoe jak saweue dari Blang Bladeh saboh moto. Peugah-peugah haba, sang-sang ka seuhat that, geupeuleumah bak kamoe, bék weueh kamoe. Sang-sang ka seuhat, padahai hana seuhat lom. Geupeukhem kamoe. Oh watée ka na sijeuem kamoe duek peugah haba, kheun lôn, "Abu, kamoe lakée idin Abu, Abu istirahat, bék hék that Abu." Ka geuklik teuma. Ka geukheun lé Abu, "Meudoá keu lôn, beuseuhat lôn. Meunyoe na manfaat udeb, keupeue teuma udeb hana manfaat?" Geuklik Teungku watée geupeugah nyan ureuëng syiek lôn. Nyoe kon haba keu gura-gura, nyoe pat cahya nuraka, Abu. Siat watée han ék geubri manfaat keu gob, geuklik, geuklik. Meurasa hana udeb nyoe hana guna. Geutanyoe meunan sit lam udeb uroe nyoe, kiban cara beuna manfaat, beuna manfaat. Hana harta, hana keukuasaan, hana mampu, teunaga Teungku takorbankan, taroh reuôh beu keuikhlasan geutanyoe demi mendapat imbalan teungoh bak Allah Subhanahu wa Taala. Mak dan ayah, kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa begitu mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia that ni. Maka jih lé geutanyoe, nyang teumasok ureuëng-ureuëng nyang beriman keu Nabi nyang pertama, yaitu peumulia Nabi. Mi, geutanyoe uroe nyoe bék tinggi Teungku. Teukeudi na keusalahan-keusalahan geutanyoe bék malée talakée meuáh. Bék sombong geutanyoe. Lôn peugah kisah Rasulullah watée Rasulullah keuneuk wafeuet saboh mi. Nyoe mungken ka sering neudeungoe, tapi lôn ulang beu. Bak watée Rasulullah ka sakét-sakét, mak neupeugah bak Bilal, "Bilal, peugah bak para sahabat, yue jak meuseujid bandum." Sahabat-sahabat beserta Bilal cukup bagaih laju meusapat lam meuseujid, peunoh meuseujid. Karena rindu that kepada tauziah Rasulullah, ka treb that ka hana neubri tauziah. Watée trok meusapat mandum, Rasulullah leumoh sakét watée nyan. Neuduek ateueh mimbar Rasulullah, neupeugah bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, peue ka lheueh lôn peugah bak gata, nyang bahwa ka lheueh lôn sampaikan bak gata nyang bahwa hana Tuhan nyang seubeuna-beuna patot diseumbah, nyang beurhak diseumbah keucuali Allah?" Seuôt para sahabat, "Ka lheueh, ya Rasulullah. Ka lheueh neupeugah bak kamoe, ya Rasulullah." Dudoe neukheun Rasulullah, "Ya Allah, Menjadi saksi, ya Allah, bahwa ka lheueh lôn sampaikan, lôn yue seumah Droeneuh nyang seubeuna-beuna seumah, ya Allah. Lôn ka glah, ya Allah, ka lheueh lôn peugah, ya Allah, peue nyang Droeneuh yue peugah. Kemudian neukheun bak para sahabat, "Sahabat lôn, hana treb lé lôn keuneuk woe bak Allah. Lôn keuneuk pulang keupada Allah, keuneuk wafeuet, hana treb lé lôn keuneuk wafeuet." Geukheun lé Rasulullah watée nyan, "Nyoe uroe nyoe ci peugah soe na di antara sahabat-sahabat lôn nyang na sangkot paut ngon lôn, bék sampoe meusangkot lôn woe bak Allah. Lôn woe bak Allah beugleh, bék na sangkot paut hutang lôn deungon droeneuh, sahabat-sahabat lôn." Lhée goe neuulang, lhée goe neuulang Rasulullah. Peue na nyang sangkot utang sahabat ngon Rasulullah? Hana seuôt-seuôt. Memang hana, Teungku. Bahkan lam até sahabat kheun, "Pane na tanyoe mutang Rasulullah, tanyoe nyang brat mutang Rasulullah." Bak seuôt sidroe sahabat Rasulullah, yaitu Ukasyah. Nyan Ukasyah mak meutuwah meurupakan awai sigohlom Islam sidroe lam seujarah preman tangieng gobnyan. Dudoe tamong Islam mak meutuwah di sahabat Rasulullah. Kheun Ukasyah, "Ya Rasulullah, lôn na masalah ngon droeneuh, ya Rasulullah. Meunyoe nyang lôn peugah nyoe jeuet keu utang ngon droeneuh, maka neuseuleusaikan, ya Rasulullah. Meunyoe nyang lôn peugah nyoe eunteuk kon jeuet keu utang, hana peue-peue, Rasulullah, hana payah sapeue, ya Rasulullah." Boh ka peugah peue ta Ukasyah, "Rasulullah, bak saboh uroe bak prang Uhud, bék na salah ulôn tuan. Bak prang Uhud, bak watée droeneuh seupôt guda berkendaraan deungon kuda, Rasulullah. Bak watée droeneuh seupôt ngon ceumeuti guda, kon guda keunong rhueng guda, tapi keunong dada lôn, ya Rasulullah. Meunyoe nyan mutang, berarti bayeue, ya Rasulullah." Geuseuôt Rasulullah, "Nyan utang, hai Ukasyah. Sebagaimana lôn seupôt gata jameun, meunan gata jinoe tabalah taseupôt lôn." Hana geuseungaja, Teungku. Nyang geupeugah ceurita lé Ukasyah hana geuseungaja Nabi bak geupoh rhueng kuda ngon ceumeuti bak iplueng kuda. Bak iplueng kuda geupoh kuda, meuleset keunong gobnyan bak dada. Hata hana seungaja mak. Nabi geupeugah nyan beureudosa lôn ngon gata, utang payah bayeue. Hata hana seungaja, Teungku. Nyan dum keureundahan Rasulullah, nyan dum tawadhu Rasulullah, reundah diri. Meunyoe memang nyan jeuet keu dosa geulakée meuáh dan geuyue poh droe geulagée keunong Ukasyah bak geupoh nyan. Geutanyoe tacok cuntoh teuladan uroe nyoe. Nyoe geutanyoe sit taseungaja dum buet dosa teuh. Nyoe teuh maté bék meuikat ngon lé, ngon sesama. Bak watée nyan, bak geukheun lagée nyan, "Meunyoe meunan ho gata Bilal, woe jak lakée bak Fatimah cambuk untuk geubalah lé Ukasyah geucambuk lôn lagée keunong gobnyan bak dada." Para sahabat beungéh dum meutuwah watée nyan. Sahabat beungéh dum. Pakon han beungéh teuma lantang that suara Ukasyah. Rasulullah ineuk tueng bela. Maka bak watée nyan trok geujak lakée cambuk keudeh ceumeuti, geukheun lé Fatimah, "Keupeue ceumeuti cambuk nyoe, Bilal?" Geupeureulée lé Rasulullah geuyue ba meuseujid geuneuk balah tueng bela lé Ukasyah akan geuneuk poh Rasulullah. Teukeujot Fatimah, "Ya Bilal, Rasulullah ayah lôn teungoh sakét. Meunyoe memang lé Ukasyah ineuk tueng bela, tueng bela lôn mantong aneuk, bék jipoh Rasulullah ayah lôn teungoh sakét." Geuseuôt Bilal, "Fatimah, nyoe urosan Rasulullah ngon Ukasyah." Jadi hana pat peugah haba, Fatimah geuba ju keudeh Teungku meutuwah cambuk. Trok keudeh geujok cambuk ceumeuti nyan bak Ukasyah. Watée Ukasyah geujak geubeurangkat geuneuk peutoe keudeh bak Nabi, phon beudôh, yaitu Abu Bakar. Geutheun Ukasyah lé Abu Bakar, "Wahai Ukasyah, lôn ureuëng nyang peurtama beuiman keu Rasulullah. Suka duka lôn ngon Rasulullah. Meunyoe meunan, meunyoe gata taneuk poh Rasulullah balah, poh lôn mantong, bék poh Rasulullah." Peue neujaweueb lé Rasulullah, "Abu Bakar, sahabat lôn, duek gata, nyoe urosan lôn ngon Ukasyah." Alheuh nyan beurangkat lom beudôh jak lom, geulintangi lom lé Umar. Geukheun lé Umar, "Ukasyah, lôn memang sigohlom lôn tamong lam Islam beunci that lôn deungoe nan Muhammad, bahkan na niat lôn untuk menyakiti Muhammad, tapi jinoe bék na sidroe pih ureuëng jak sakiti Rasulullah Muhammad. Meunyoe ka neupoh, poh lôn Ukasyah." Neuseuôt Rasulullah bak watée nyan, "Umar, duek gata Umar, nyoe urosan lôn ngon Ukasyah." Hana pat peugah haba Umar. Dudoe jak aju lom geubeudôh Ali, geutheun lom. Hai Ukasyah, darah nyang na bak Ali nyoe saban lagée darah bak Rasulullah, keuturonan Rasulullah. Meunyoe meunan, meunyoe taneuk poh Rasulullah, poh lôn mantong Ukasyah." Neuseuôt lé Nabi lom, "Ali, duek gata Ali, nyoe urosan lôn ngon Ukasyah." Keumudian beudôh jak laju keuneuk toe ju ngon Nabi. Han ék theun Hasan Husin, beudôh Hasan Husin. Mat bak jaroe Ukasyah, "Paman, apa geuh? Paman, bék neupoh kakek Rasulullah Muhammad. Meunyoe droeneuh neuk bela, neuneuk poh na Rasulullah, kakek, paman, neupoh kamoe bandua, nyan berarti saban lagée neupoh kakek kamoe." Geukheun lé Nabi juga bak Hasan Husin, "Wahai cucoe lôn, duek gata, nyoe urosan lôn ngon Ukasyah." Subhanallah. Bak watée nyan Ukasyah jak laju-laju teungku meutuah. Ha, watée nyan geukheun Rasulullah kiban lôn neuk poh droeneuh, droeneuh ateueh mimbar, lôn nyang pat iyup. Saboh riwayat lagée nyan geupeugah. Jadi, treun Nabi geuyue bak sahabat, geuyue peutreun, geuyue papah droe keudeh u yup. Watée ka trok u yup geukheun bak Ukasyah, "Ukasyah, segerakan laksanakan Ukasyah, bék berlebihan gata, murka Allah keu gata nanti." Geuseuôt Ukasyah, "Rasulullah, kiban lôn neuk poh droen Rasulullah, uroe jéh watée neupoh lôn hana bajée lôn Rasulullah. Lôn hanjeuet lôn bela droen, lôn poh droen jinoe, droen mubajée." Geubuka bajée Rasulullah. Ban neubuka bajée Rasulullah, tuboh Rasulullah begitu indah. Ukasyah hai mak hai, neutiek ceumeuti-ceumeuti, neutiek cambuk-cambuk, neuplueng, neupeuluk Rasulullah. Neuklik seujadi-jadinya. Neulakée amphon bak Rasulullah. Neulakée meu'ah, "Ya Rasul. Lôn lakée meu'ah, ya Rasul. Hana meusidroe ureuëng nyang ingin sakiti droeneuh, ya Rasul. Tapi lôn seulama-lama udeb lôn, ya Rasul, pernah lôn deungoe droeneuh peugah, ya Rasul, sibeurangkasoe meupéh kulét droeneuh, tuboh droeneuh ngon beurangkasoe mantong, han jipajoh lé apui nuraka, ya Rasulullah. Maka jih lôn rindu keu droeneuh, ya Rasulullah. Cinta keu droeneuh, ya Rasulullah. Hawa that lôn beuet bebas lôn daripada apui nuraka, bék jipajoh lôn lé apui nuraka." Terseunyum Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, na reuncana lé gata taneuk ngieng asoe syeuruga, ngienglah keupada Ukasyah." Subhanallah. Nyan ban mi rindu keupada Rasulullah, cinta keu Rasulullah, beumeumé-meupéh, yaitu kulét gobnyan ngon kulét Rasulullah. Nyan cita-cita keu reuncana neuk tumbela Rasulullah, tapi ingin beumeureumpok peuluk Rasulullah, beumeureumpok meupéh kulét Nabi ngon kulét beliau. Teuma tanyoe uroe nyoe hana lé kulét Nabi, hana lé Nabi ka wafeuet ka meuribée thon. Tapi lam até nyoe mantong neupeuduek cinta lé Allah. Lam até nyoe mantong neupeuduek rasa sayang keu Rasulullah. Bukti tiep-tiep thon hana puas geutanyoe meunyoe hana teupeugah peuringatan Maulid. Han puas geutanyoe teungku. Leubeh-leubeh Masjid Agung Sultan Jeumpa nyoe meurupakan masjid keubanggaan Kabupaten Bireuen. Sang lagée-lagée han sah sang pat laén tapeugah Maulid ilée. Meunyoe gohlom tapeugah inoe, karena masjid keubanggaan masyarakat Kabupaten Bireuen. Makanya teungku meutuah berbahagia. Nyoe saboh nikmat nyang han ék taboh yuem ngon péng teungku. Memang ie mata teurô teupeugah teungku. Na ureuëng nyang udeb beusama Rasulullah jameun, geukalon Rasulullah, geukalon mukjizat Rasulullah, tapi ureuëng syiek lôn han geutem meuiman keu Nabi. Lé geutanyoe uroe nyoe meuribée thon Nabi ka wafeuet mak. Hana takalon wajah Nabi, hana takalon mukjizat Nabi, tapi uroe nyoe cinta lam até nyoe luar biasa keu Nabi. Nyoe nikmat han ék taboh yuem mak, nikmat han ék taboh yuem ureuëng syiek lôn. Tiap-tiap tahun begitu gembiranya tapeugah peringatan Maulid lagée bunoe-bunoe inoe di Masjid Agung Sultan Jeumpa nyoe. Tasantuni anak yatim, mengingat kembali bahwa Rasulullah yatim piatu. Soe-soe nyang santun aneuk yatim, teungoh meunoe beusama lam syeuruga, neuisyarah lé Rasulullah. "Ana wa kafilul yatim kahataini," geuisyarah lé Nabi lagée dua aneuk neujaroe, meunan keumuliaan menyantun anak yatim. Luar biasa. Maka jih lôn mohon, nyoe bak malam berbahagia nyoe meulalu mimbar nyan nyoe. Teungoh tiek-tiek 12 teungku tausahakan tapeugét beugitu meriah lom. Bék limong boh tasileumoe ukeue teungku, tameulakée doa bak Allah. beuneubri keudermawanan-keudermawanan ureuëng nyoe, beuneubri rasa cinta lam até derma ureuëng-ureuëng kaya nyoe beuleubeh keu Rasulullah, hingga beugeujeuet kheun, "Nyoe pat Teungku bak lôn saboh leumo nyang na péng. Teungku, nyoe pat bak lôn sikhan leumo nyang na péng." Keupeue? Tanda cinta lam até keu Rasulullah. Nyoe mi. Ukasah kok hawa tamong syeuruga mi. Kok hawa beuhareuem apui nuraka. Itanyoe uroe nyoe mak salah saboh tabukti Nabi hana lé, tapeugét sabe-sabe peuringatan Maulid. Alheuh nyan meunan cit itanyoe uroe nyoe, meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi, beutôi-beutôi tanyoe meumuliakan Nabi, ikuti jejak-jejak beliau. Beliau merupakan seorang pemaaf, saling memberi maaf, selalu memberi maaf kepada orang berbuat salah. Teuingat lôn saboh riwayat, ketika Nabi Musa berkalam dengan Allah, neukheun lé Allah bak Musa, "Musa, peubuet saboh buet lé gata, Musa, ngon buet nyan gata tamong syeuruga, Musa." Geupeugah lé Musa ka beumacam buet nyoe, buet nyoe, buet nyoe, buet nyoe kon. Geukheun dudoe lé Allah, "Peue teuma Allah hana lôn teupeue, Allah leubeh tahu." "Musa, ridhakan akan seterumu." Makna jih, peumeuáh ureuëng nyang sakiti gata, peumeuáh ureuëng nyang jeuet keu musoh gata, nyang sakét di gata, nyang jiadu domba gata, nyang jifitnah gata, nyang jikheun keu gata, nyang jihana galak keu gata. Ridhakan dan maafkan mereka. Memberi maaf kepada orang berbuat salah itu tiket syurga, merupakan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunan cit tanyoe nyoe malam nyoe. Nyoe tanyoe-tanyoe panitia-panitia mandum nyang na keukurangan eunteuk tameumaáh-maáh keudroe teuh. Keudi meuninggai teuh singoh, hana sangkot paut lé Teungku meutuah nyang berbahagia. Tapi lé geutanyoe bék tapeutheun ide, kareuna na saboh geutanyoe uroe nyoe bangai geupeubangai lé Allah. Tameuzina han tatem Teungku, tateupeue desya rayeuk. Tamabok han tatem, tateupeue desya rayeuk. Alheuh nyan pulom, tameu'en judi han tatem, tateupeue desya rayeuk. Tapi memutuskan tali silaturahmi, dendam mendendam, memutuskan ukhuwah, nyan mantong tatem. Rayeuk nyan Teungku, ngon zina rayeuk nyan, ngon judi rayeuk nyan, rayeuk peue? Memutuskan tali silaturahim. Rasulullah geupeugah, "Al-mu'min laisa bihaqud." Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Dendam bukan sifat orang mukmin, Teungku. Walaupun tanyoe ka tajak u haji, tajak umrah, barangkaho jih tajak, tapi kalau masih ada dendam dalam hati kita, itu bukan ciri-ciri orang mukmin yang sejati. Orang mukmin yang sejati selalu memaafkan saudaranya yang telah berbuat salah kepadanya. Ilôn i gampông lôn peugah bak ureuëng nyoe, Teungku. Hai umi, nyoe bék-bék salah deungoe haba lôn, kon jeuet kheun keu teungku kon, kon jeuet kheun keu lôn, han cit. Hai umi, meunyoe beungéh neuthat keu teungku, neujak kheun keu teungku, takot hana geupeumeuáh, neuhan tamong syeuruga neusingoh, neukheun keu lôn mantong. Keu lôn neukheun mantong. Kon beurati jeuet kheun, daripada gak kheun keu ureuëng laén han peumeuáh, lheueh kheun keu lôn mantong. Ilôn tieb-tieb malam dikala lôn seumayang, meunyoe awai lôn beudôh, sigoe-goe lôn beudôh awai, lôn meulakée doá bak Allah, "Ya Rabbi, ureuëng-ureuëng nyang beungéh keu lôn, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang memang ureuëng nyan meudesya ngon lôn, ya Allah, lôn peugah di hadapan Droeneuh dalam keusunyian nyoe, ya Allah, ka lôn peumeuáh, ya Allah, ka lôn peumeuáh, ya Allah, ka lôn peumeuáh, ya Allah." Kareuna amalan lôn ubeuet that, Teungku. Seumayang lôn ubeuet that, seudeukah lôn ubeuet that, hawa that lôn ridha Allah, hawa that lôn ridha Allah dengan memberi maaf kepada orang-orang yang menyakiti lôn. Lôn peumeuáh kepada ureuëng-ureuëng nyang selalu geuupat-upat lôn. Lôn peugah nyan bak Allah, Teungku. Kareuna pakon? Hak ék lôn bri laén keu ureuëng nyan mi. Bék teungoh geujak seutôt lôn, bék teungoh geujak seutôt lôn, bék teungoh geujak seutôt lôn geujak bayeue. Yang mana dosa yang mereka lakukan harus dibayar. Dengan apa dibayar? Dengan kebajikan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyak bék payah bayeue keu lôn, bah geubayeue keu gob mantong, hak gob. Ngon lôn bék lé payah bayeue. Nyan nyang mampu lôn peubuet uroe nyoe mi. Lôn klik ngon ie mata lôn meulakée doá bak Allah. Bahkan na nyang kheun Yahudi keu lôn, lôn meulakée doá bak Allah, "Ya Rabbi, neubri hidayah keupada ureuëng nyan, ya Allah. Bék lé geukheun Yahudi keu ureuëng laén kaseb keu lôn, ya Allah." Inilah contoh teladan yang kita ambil daripada Rasulullah. Bék peugét maulid, peugét maulid. Peugét dakwah, peugét dakwah. Umu ka 60, 70. Tapi mantong memutuskan tali silaturahim gara-gara persoalan-persoalan sepele. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Diharamkan masuk syurga bagi mereka-mereka yang memutuskan tali silaturahim. Nyoe sama-sama jinoe, mandum salah teuh. Lôn na salah. Ha, jeuet cit, hana peumeuáh salah gob. Aci bék lé salah droe meusigoe pih. Pat ureuëng Teungku hana salah? Maka jih ilôn seuréng lôn peugah watée jak barô maté. Beuseuréng tapeumeuáh ureuëng ka salah nyang ka woe bak Allah, meunyo ijak gob singoh meunyo bagah, ipeumeuáh dosa geutanyoe. Meunyo uroe nyoe seuréng tapeumeuáh gob, yakinlah, man la yurham, man la yarham, la yurham. Ureuëng-ureuëng nyang hana kasih sayang, nyang hana sering memberi maaf, maka orang nyan akan hana disayang lé gob. Meunyoe beu-o peumeuáh gob, tanyoe pih singoh tabeu-o gob peumeuáh geutanyoe Teungku. Oleh karena demikian, ukhuwah persaudaraan nyoe nyang geutanyoe kedepankan dalam rangka memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe lôn tanyong bak Umi, Pak Umi. Na hawa tamong syeuruga, Umi? Beutôi. Ngon lakoe na gét? Gét. Kiban gét ngon lakoe? Hana beungéh-beungéh, hana karu-karu. Boh ka sipu lôn tanyong. Huköm Allah neuteurimong droeneuh? Aci-aci seuôt beugét-beugét. Huköm Allah neuteurimong peue han? Hana gét deuh beuleu. Huköm Allah neuteurimong peue han? Teurimong. Meunyoe bagi harta ka geubagi lé ulama dua bandeng sa, neuteurimong? Neuteurimong? Teurimong. Lheueh nyan ureuëng inong hanjeuet meukawen dua, saboh meukawen. Neuteurimong? Neuseuôt. Neuteurimong. Ureuëng agam jeuet meukawen dua, lhée peuet. Neuteurimong? Ye. Boh pané cit tamong syeuruga. Hai, na hawa tamong syeuruga. Teuma meunyoe hawa tamong syeuruga, peue neulawan Allah teuma? Hai huköm Allah jeuet meukawen peuet, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Dua jeuet, lhée jeuet, peuet jeuet. Óh lheueh peuet nyan, memang gobnyan Teungku meutuwah han puwah gohlom beupeuet teuk, cre peuet nyan meukawen peuet teuk, jeuet cit. Peue pasai bak droeneuh han jeuet? Keu masalah hana deh, tamong nuraka geuh. Bah beukeumah geuh keudeh. Nyang urusan droeneuh han jeuet, pakon han jeuet? Neungieng geumubi, geumeudawa. Meunoe Umi, nyoe bicara kon na deh hana deh gobnyan. Huköm Allah jeuet nyan ilée berbicara ilée. Keu masalah gobnyan hana deh, siuroe hana geupuwoe nafakah keu droeneuh, hana peumeuáh, ngon nyan lôk nuraka, bah keumah keudeh. Ha. Ureuëng agam lewat nyoe pih hana pré, apa sunnah Rasulullah, meukawen peuet. Nyoe bak meukawen sunnah Rasulullah, bak puwoe nafakah, hana meuteumé peugah pih. Ya. Ureuëng inong keudeupon, ureuëng inong keudua, ai idéh ju keudroe, meuidong keudroe, ngon inong phon inan laloe, nyan di agam. Meunyoe rot meukawen, sunnatullah, sunnah Rasulullah. Bak nafakah, meukliep. Tapi hana lé uroe agam inoe lé gét-gét akai. Mahom pi daerah tanyoe inoe hana muphom. Pi hana, hana adi mi. Hana adi. Nyang keujeuet meunyoe madu seubeuna jih, madu hana tapuwoe-puwoe rumoh madu Teungku. Nyan lé na madu bék teungku-teungku puwoe rumoh madu, bah idéh mantong. Bah madu bék puwoe-puwoe rumoh, beungéh ureuëng nyang tapuwoe madu rumoh. Beungéh nami tapuwoe madu rumoh. Hai, iunoe pu. Alah, hai ureuëng inong beungai hai. Hai kon tanyong madu, madu kon iunoe. Han geubi puwoe rumoh, padahai gobnyan seu-uem geuh. Di madu mi tatamah bék ôk di, di madu nyan bék tapuwoe. Buka. Kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa ureuëng meuiman keu Nabi, yaitu memuliakan Nabi. Yang kedua, wa nasaruh. Ureuëng nyang memang meuiman keu Nabi geubantu Nabi. Kiban bantu Nabi, Nabi ka wafeuet, laksanakan syariat nyang geuba lé Rasulullah. Berupa keuwajiban dan sunat geutanyoe laksanakan, berupa larangan haram dan makruh geutanyoe tinggalkan. Nyan ureuëng nyang bantu Nabi teumasok ureuëng nyang beuet seumeubeuet. Kareuna pakon? Han akan udeb syariat meunyoe kon ngon beuet seumeubeuet. Keumudian nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Ureuëng-ureuëng nyang ikot Al-Qur'an nyang geupeutrön lé Allah keupada Rasulullah meurupakan mukjizat teubesar. 6666 boh ayat. Nyan mak meutuwah ureuëng syiek lôn beubahgia. Mari, kiban kheun Qur'an meunan kheun geutanyoe. Halal kata Qur'an, halal kata kita. Haram kata Qur'an, haram kata kita. Beujeuet keu imum lam udeb geutanyoe Al-Qur'an. Nyan mak meutuwah, ulaika humul muflihun. Ureuëng nyan kheueh nyang meurumpok keumeunangan. Nyang beriman keu Nabi, nyang peurtama meumuliakan Nabi, peugah peuringatan Maulid. Nyang keudua, bantu Nabi laksanakan syariat. Nyang keulhèe, ikot Al-Quran. Nyan ureuëng-ureuëng nyan kheueh nyang meurumpok keumeunangan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan keumbali tanyoe keupada dasar nyang bahwa nikmat nyang paleng agong, nyang peurtama, lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Poh padub bunoe mulai? Poh 10, ho? Poh 10, berarti poh 11. Ha. Ka jeuet hana bayang lé mi, bèk ôk teuk mantong. Sabab jih meunyoe deungoe dakwah, meunyoe ikot beuet, meunyoe deungoe khutubah, nyan han jeuet lewat watèe jih. Disiplin. Ilôn lôn khutubah Jumat Teungku di Islamic Center di Lhokseumawe. Nyan ubé raya ipeugét 20 menit khutubah. Nyan biasa sakai leubeh 20 menit geugeureuhem, na abu sidroe duek ikeue geugeureuhem. Ah watèe lôn khutubah uroe nyan watèe Covid Teungku meutuah, sijeuem, siteungoh jeuem leubeh, karab 40 menit, hana geugeureuhem-geureuhem abu nyan. Meunyoe geugeureuhem habéh jih. Sabab ilôn ka akai lé nyan. Meunyoe hana geugeureuhem, memang ilôn bijak cit, hana lôn peupanyang that. Meunyoe ka geugeureuhem, lôn tamah watèe Teungku. Na karab poh 2 lôn peuleueh khutubah meunyoe na ureuëng geureuhem. Keu jeuet hana geugeureuhem, batuk-batuk tinggai meunyoe lôn khutubah biasa. Asai ka tamong lam meuseujid, asai ka teulat ka geureuhem, ladôm ngieng jeuem lom, lheueh geureuhem. Lam meuseujid, hai geuduek. Sigoe Jumat, sigoe jak meuseujid. Geureuhem-geureuhem gob lom. Hai, eungkot na galak keu ie. Hai, eungkot teutatila ie na galak ai. Galak ka na teumpat droe. Geutanyoe ureuëng mukmin meunan cit, asai ka trok lam meuseujid tika galak, teubah beutreb keudeh, ka na teumpat droe teuh. Na eungkot nyang hana galak keu ie. Na eungkot nyang hana galak keu ie. Na eungkot masin. Eungkot maté. Berarti ureuëng udeb até ka maté. Meunyoe ureuëng ka maté até, lam meuseujid, si hanjeuet treb. Bèk meunan tanyoe, bèk meunan akai. Heh? Ha, bah beutreb, nyoe buka. Man malam nyoe hana mi. Ah, hék that sabab bunoe uroe di ureuëng nyoe. Anai hana meurumpok panitia, tapi beuneuteupeu ureuëng syiek lôn. Hék panitia bunoe geubayeue lé Allah teuma. Meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah tapeugah bunoe khanduri, geubayeue lé Rasulullah. Ilôn teuingat that saboh hadis bak siuroe trok sidroe Arab Badui. Ijak tanyong bak Nabi, peue tanyong, "Mata sa'ah ya Rasul? Pajan kiamat ya Rasulullah?" Watèe tanyong bak Nabi pajan kiamat, geutanyong Nabi, "Peue teuma persiapan gata keu kiamat?" "Hana ya Rasul. Nyang na lam até lôn nyoe rasa cinta lôn keu Allah, nyang na lam até lôn nyoe rasa cinta lôn keu Rasulullah." Neujaweueb lé Nabi, "Maka ureuëng nyan teungoh akan meurumpok deungon ureuëng-ureuëng nyang dia cintai." Hék uroe nyoe panitia Maulid, meureuôh-reuah uroe nyoe panitia Maulid, nyoe mi meutuah karena dasar cinta lam até, yakinlah reuôh jai teubiet neubi imbalan lé Allah, meurumpok ngon Allah, meurumpok ngon Rasulullah, itulah imbalan yang luar biasa. Karena dasar hék geutanyoe teutimang hék uroe nyoe, karena dasar cinta. Meunyoe kon karena dasar cinta keu Rasulullah, hana taék peuhék droe Teungku. Hana meurumpok, péng habéh, tapi karena cinta keu Rasulullah, capek rasanya manis. Hana hék Teungku. Contoh hana beuteh lôn peugah. Sidroe lakoe kôb cinta keu peurumoh, kôb sayang keu peurumoh. Paih teungoh geulanteue Teungku. I geulanteue kram krum, kram krum, ujeuen cukôp brat Teungku meutuah, listrik maté. Geukheun bak lakoe geuh. Peurumoh teungoh mumè. Geukheun bak lakoe geuh, "Ayah, sang hawa lôn mi udeueng, Ayah." Teungoh geulanteue gobnyan hawa geumi udeueng. Mang kiban tapeugah teuma Teungku, ureuëng mumè Teungku meutuah hana tu'oh-tu'oh, kadang-kadang hana meujan-jan hawa geuh. Ka mi udeueng hawa geuh. Meunyoe ék hawa geumi udeueng, meunyoe i Bireuen mangat tamita. Meunyoe hawa geuh, hawa lôn sirusa, nyan nyang ka paloe Teungku, payah ék ubli keudeh. Ka jadi lam geulanteue Teungku, ikheun lé peurumoh, "Ayah, bèk neujak hari walaupun lôn hawa lôn. Abang bèk neujak hari walaupun hawa, neungieng reudôk geulanteue ujeuen cukôp brat." "Hana ujeuen, hana ujeuen, ka pirang, ka pirang. Reudôk, pane na reudôk, hana reudôk." Nyan ban Teungku meunyoe cinta bèk na peugah kon, meunyoe neupeugah kon sulet mantong bak tuboh neuh. Meunan meunyoe ka cinta Teungku. Meunan jih meunyoe ka cinta. Hana reudôk-reudôk Teungku. Meunan cit tanyoe cinta keu Rasulullah. Hana teubiet péng 10 juta sang-sang 1000 rupiah tapeuteubiet péng nunggu. Hana teurasa abéh péng nunggu. Cinta lam até keu Rasulullah. Cinta lam até keu Rasulullah. Apapun han brat. Péng hana brat, hék hana brat, sapeue hana brat nunggu. Teuma teunggik-nggik siat sagai enteuk. Hai ka hék that-that nunggu, han meu'é tableue dah. Nyoe teumumat jaroe ngon ureuëng ka meunan jaroe, mai nyoe tajok meunan jaroe, ka mumat jaroe. Padahai kon meunan nunggu tika han ék lé memang. Padahai cok jaroe meunan tajok tanyoe muda tanyoe ka meunan ka jaroe. Han ék lé nunggu ka hék that, tapi na nilai bak Allah. Kah, mak ayah yang ulôn tuan muliakan. Jadi, nikmat yang kedua, nikmat yang agung. Neupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Nyoe tanyoe nyoe nyang ka teuduek-duek bandum lôn nyang pidato di ateueh nyoe, teumasok Ustaz Fadil Rahmi nyang ka hadir nyoe dari Jakarta geuwoe keunoe, dan juga Ketua Dewan ataupun Dewan DPRK ka trok keunoe bak tanyoe, dan juga Kepala Dinas ka trok meusapat keunoe. Nyoe tanyoe nyang ka teuduek-duek nyoe, nyoe teungku meutuah kon keubeutulan. Kon keubeutulan tanyoe lahé sibagai umat Muhammad, ka geupiléh lé Allah. Sigohlom Allah geupeujeuet bumoe, langét, syeuruga, neuraka, aras, kursi dan segala-gala, Allah nyang na sidroe sagai. Dalam ilmu Allah pada azali, nyoe geutanyoe nyoe, lam azali Allah ka geupiléh akan menjadi umat-umat Muhammad. Cuma neupeulahé sagai nyoe pajan, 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 pajan ka na keuteuntuan dalam ilmu Allah. Neupeulahé tanyoe sebagai umat Muhammad merupakan nikmat yang luar biasa, yang juga han ék taboh yum ngon harga mak meutuah. Soe peugah umat Muhammad nyoe umat nyang paleng mulia, nikmat nyang paleng luar biasa? Karena umat Muhammad umat nyang paleng gét di antara umat-umat nyang neupeulahé lé Allah. Dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dilahirkan oleh Allah untuk manusia. Untuk apa hikmah? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe ureuëng syiek lôn nyang berbahagia.